Mas ob txiv tub muab kuv deev mas txawv yees thiab zoo nyob tiag tiag li. Lub zos peb nyob ces nws kuj yog lub zos me me xwb, ces tsis muaj tsev kawm ntawv li lauj. Kuv niam txawm tau hais rau kuv hais tias tsis muaj leej twg pab kuv niam ua teb kom kuv txhob kawm ntawv lawm, es kom kuv tawm ntawv los pab kuv niam ua teb, es cia cov yau kawm no. Tab sis kuv tseem xav xav kawm ntawv ces kuv kuj tsis kam li. Xyoo ntawd kuv thiaj li tau mus kawm ntawv thiab thiaj li tau mus nyob ib qho deb tsawv ntawm peb lub zos lawm. Ces thaum kuv thiab cov yau peb tau mus kawm ntawv nyob rau ntawm lub nroog ntawd, ces xyoo ntawd kuv txawm tau mus paub nrog rau ib tug hluas nraug. Nws txawm tau hais rau kuv hais tias nws nyiam kuv lawm, es kuv puas tau muaj hluas nraug. Kuv thiaj tau teb rau tus hluas nraug ntawd hais tias kuv tsis tau muaj li. Thaum no wb sib tham los mus tau ob peb lub hlis ntawd los nws kuj tsis tau muab kuv ua nkauj ua nraug thiab tsis tau muab kuv aim li. Thaum ze rau lub 30 nws thiaj tau hais rau kuv hais tias yuav txog 30 lawm, es kom kuv muab rau nws aim es nws yuav yuav kuv ua nws poj niam no. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias ntshe kuv tsis kam muab es cia wb sib yuav tso mam li muab. Ces nws kuj mloog lus thiab nws los yog me nyuam tub xwb thiab ces nws kuj hais tias ua li ntawd los tau kawg. Ces xyoo ntawd kuv txawm tau los noj peb caug rau nram zos lawm, ho nws ces kuj noj peb caug rau ntawm lawv lub nroog. Thaum no kuv thiaj tau los noj peb caug nyob rau hauv zos. Hnub xiab ib ces kuv kuj tsis mus pov pob li, twb yog hnub xiab ob ntawd kuv mam li mus pov pob. Ua li cas thaum peb pov pob ib pliag ces txawm muaj ib co hluas nraug tuaj pov pob rau cov ntxhais nyob hauv peb lub zos. Ces cas txawm muaj ib tug txiv neej laus tsawv thiab paj txig tsawv los kiag ntawm kuv thiab nug kuv lub npe tag ces nws txawm nrog kuv pov pob. Thaum no ua li cas zoo li nws txawj hais lus thiab nws txawj tham haum kuv siab ua luaj. Thaum no ces nws txawm caum kuv los pem peb tsev. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias kuv yuav mus ev dej lawm es kom nws mus tsev. Nws txawm tias nws nrog kuv mus ev dej los yeej tau kawg. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias yog li ntawd ces nws nrog kuv mus los tau. Thaum no wb ob leeg thiaj tau mus ev dej. Mus txog tom hav dej ces nws txawm tib npuaj kuv pob tw, nws txawm hais rau kuv hais tias ua li cas pob tw loj ua luaj, hom pob tw dai dai li koj sis yog hom poj niam ua paum tawv tawv thiab muaj muaj kua lauj. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias txhob dag dag os, poj niam ces yeej muaj kua ib yam xwb. Nws txawm hais rau kuv hais tias poj niam nyias muaj nyias nqaij thiab nyias zoo txawv nyias. Tej tug ces paum loj loj, tej tug ces paum kuj me me xwb. Ho tej tug ces ple ntev ntev, ho tej tug ces ple luv luv xwb. Kuv thiaj tau teb rau nws hais tias txiv neej mas paub ntau hom tshaj yom. Nws hais tias paub los mas, peb cov txiv neej ces peb ntsia kiag xwb, tus poj niam zoo li cas los peb yeej paub tag. Thaum no nws thiaj hais rau kuv hais tias kuv ntsia koj mas koj yog hom poj niam pob tw dai dai li no mas ntxim li di paum tuab tuab, thiab ntshe lub paum plaub yuav tsis ntau li, plaub yuav tsawg tsawg, ho tej lub me paum mas ntshe yuav nruj nreem xwb os yom. Kuv txawm tau hais rau nws hais tias xyov puas zoo li ntawd a. Ces thaum no nws txawm muab kuv rub rhe mus rau nram hav fab. Nws txawm hais rau kuv hais tias yog li ntawd los kuv saib seb zoo li cas. Thaum no nws muab kiag nws sab tes coj los zuaj kiag kuv lub mis. Nws txawm hais rau kuv hais tias koj lub mis mas nruj tiag tiag li os. Cov poj niam zoo li no mas muaj tsawg tsawg xwb. Thaum nws muab kuv rub rhe mus txog rau nram hav fab, ces nws txawm lov kiag ib co nplooj coj los puas, nws txawm hais rau kuv hais tias zaum ntawm no. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias ua es wb cia li zaum hauv av li no ntag. Nws thiaj tau hais tias es kuv twb lov nplooj puas lawm ne, qhuav qhawv xwb zaum tsis ua cas li os. Thaum no ces wb txawm tau zaum rau hauv, nws txawm tau muab kiag nws sab tes coj los plhws kiag ntawm kuv sab ncej puab, qaws loo kuv daim tiab. Nws txawm hais rau kuv hais tias nej mas ncej puab dawb tiag tiag li, thiab ntxim qab tiag tiag li os yom. Thaum nws hais li no tag nrho ces nws npuav kiag kuv lub qhov ncauj. Nws sab tes mus plhws kiag rau hauv kuv lub paum. Thaum no kuv txawm hais rau nws hais tias, Ob, txhob ua li koj, tsam ib pliag muaj neeg tuaj pom. Nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, Tsis ntshai li os, muaj neeg tuaj pom ces kuv yuav kiag koj xwb. Thaum nws hais li no ua rau kuv muaj siab kiag thiab ua li cas kuv txawm hnov tau hais tias tus txiv neej no cas yuav txawj hais lus raug kuv siab tag npaum no. Ces cia muab rau nws deev. Thaum no yus los nyuam qhuav loj thiab tseem xav xav sib aim tas zog li, ces kuv thiaj li nyob twj ywm rau nws muab kuv npuav qhov ncauj thiab kov paum. Thaum no nws txawm muab kiag nws sab tes coj los plhws ntawm kuv ob sab di paum. Plhws mus plhws los nws txawm hais rau kuv hais tias, Koj lub paum mas muaj kua tiag tiag li os. Koj lub paum no mas tib lub me paum o thiab kua los ntws si xwb. Thaum nws hais li no tag nrho ces nws txawm hle loo nws lub ris thiab thwv loo nws rab niag qau. Ua li cas tib rab niag qau dub nciab thiab loj li loj xwb. Nws txawm muab kiag kuv sab tes coj mus tuav kiag nws rab niag qau. Nws txawm hais rau kuv hais tias, Puas loj thiab puas haum koj siab? Thaum no kuv thiaj tau hais rau nws tias, Ua cas koj rab niag qau es loj ua luaj li? Thaum kuv hais li no ces nws muab kiag nws rab niag qau coj los twb kiag kuv qhov ncauj hais tias kuv puas kam muab nws rab niag qau npuav. Thaum no kuv txawm hais tias, Kuv tsis tau paub npuav qau dua li, es xyov kuv puas txawj. Nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, Sim koj thiaj paub mas. Thaum no nws cia li muab kiag nws rab niag qau los rau kuv npuav ntawm qhov ncauj. Rab niag qau loj loj ces puv nkaus qhov ncauj xwb. Thaum kuv npuav kiag nws rab niag qau tag nrho, ces ua li cas nws txawm muab kiag nws rab niag qau coj mus tshiav kiag kuv lub paum. Thaum muab tshiav kiag kuv lub paum tag nrho, ces nws txawm cev loo nplaig mus yaim kiag kuv lub paum thiab yaim kiag kuv tej di paum ntawd hais tias, Ob, qab tiag tiag li os, koj lub paum mas los tib co kua qab sib liaj xwb os. Nws muab kuv lub paum yaim tsuag tsuag tag nrho, nws txawm muab kiag nws rab qau coj los tsij kiag nkag nplo rau hauv kuv lub paum. Thaum no kuv txawm hnov mob rhiab nkais rau puag nram kuv tej ntsis ntiv taws, kuv txawm tau hais rau nws hais tias, Ob, mob mob, mob mob kuv na. Thaum no nws thiaj saib kiag ua li cas los los paj, nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, Ua, koj tsis tau mag dua, txiv neej muab koj aim los cas ho los los paj no? Thaum no kuv txawm hais rau nws tias, Tsis tau. Thaum no ces nws sib zog muab kuv xoom ntxiv xwb. Kuv thiaj tau hais tias, Ob, mob mob na. Thaum no nws txawm hais rau kuv tias, Nyob twj ywm zoo nyob xwb os, ib pliag ces koj hnov zoo nyob lawm xwb os. Nws muab kuv xoom xoom ib pliag ces nws cov phem txawm los dawb paug, nws txawm muab thau kiag nws cov phem los rau saum kuv lub plab mog. Nws txawm hais rau kuv hais tias, Phem mas ntau tiag tiag li os. Thaum no kuv thiaj hais rau nws hais tias, Ua li cas koj ho tsis tso koj cov phem rau hauv kuv lub paum no? Nws txawm hais tias, Ab, tso rau sab nraum no los yeej tau kawg, ib pliag es mam li tso rau sab hauv los yeej laib los mas. Thaum no nws muab kuv aim ib teg tag ces nws tsis tau pub wb los thiab. Nws txawm kom wb zaum thiab wb sib tham nyob rau ntawd. Thaum no wb thiaj tau zaum thiab wb thiaj tau sib thab. Thaum no nws rov qab muab kiag kuv lub paum yaim dua. Nws ke yaim ke hais lus rau kuv, nws hais rau kuv hais tias, Koj lub paum mas dib paum tuab tiag tiag li os hluas nkauj. Thaum no zoo kuv nyob dhau lawm, kuv ces ntsaj li ntsaj xwb. Nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, Ua, koj lub paum no mas kua si lawm xwb. Thaum no nws rov qab muab loo nws rab niag qau coj los hlob mus hlob los, nws txawm muab kiag kuv sab tes coj mus tuav kiag nws rab niag qau hlob mus hlob los, ua li cas txawm tawm tawm ib co dej. Nws thiaj tau hais rau kuv hais tias kuv puas kam yaim nws cov kua phem ntawd. Kuv txawm hais tias kuv kam kawg. Thaum no kuv txawm muab kiag nplaig coj mus yaim kiag ntawm nws lub taub hau qau, yaim kiag ntawm nws cov kua phem ntawd. Thaum no cov me kua phem nplaum ntxias xwb. Thaum no kuv txawm npuav kiag nws rab niag qau, Ces nws txawm ob peb xoom, thaum no ntshe nws rab niag qau tawv dhau lawm. Nws cia li muab kuv qhau pw nthi rau sab hauv, nws cia li muab kiag nws rab niag qau coj los tsij nkag nplo rau hauv kuv lub paum dua. Thaum no nws hais rau kuv hais tias, Ob, koj lub paum mas kub tiag tiag thiab sov tiag tiag li os. Nws muab kuv aim zaum thib ob no mas nws muab kuv aim ntev tiag tiag li, ua rau kuv hnov tau hais tias kuv lub paum ces kub lug xwb. Thiab thaum no nws muab kuv tig pob tw, nws muab kuv aim thaj tom pob tw tuaj, mas zoo li nkag tob li tob xwb, hnov mob li mob yus tej plab mog xwb. Kuv txawm rau nws tias, Ob, cas mob mob, koj txhob sib sib zog mob mob kuv li os. Nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, Sib sib zog li no es thiaj li txaus yeem thiab thiaj li zoo nyob tob. Thaum no nws muab kuv aim tag, nws cov niag phev los tag, ces nws txawm tau hais rau kuv hais tias kom wb los tsev, wb los ev dej, wb los tsev tsam ib pliag ces kuv niam lawv paub ces lawv ho lawv qab tuaj, tsam lawv ho muab wb ntes tau ces thaum ntawd wb ho yuav txaj muag. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias, Es koj twb hais tias yog kuv niam lawv ntes tau es koj twb kam yuav kuv ne, es tseem txaj muag dab tsi na? Nws hais tias, Yog, tab sis yus sib yuav ces yus xav kom lawv txhob paub thiab lawv txhob pom qhov yus sib aim no. Ces thaum no wb thiaj tau ev dej, wb thiaj li tau los tsev. Hmo no los nws kuj tsis tau mus tsev thiab, nws kuj hais tias nws nrog kuv nyob thiab nrog kuv tham tso. Thaum noj mov tag wb thiaj tau los nyob ntawm ntug cub thiab wb thiaj tau sib tham, nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, Ua li cas kuv muab koj aim tag es kuv yuav nco koj ua luaj li, es kuv yuav ua cas mus tsev no? Kuv thiaj tau hais rau tus hluas nraug ntawd hais tias, Yog nco nco kuv ces kuj txhob mus tsev xwb. Thaum kuv hais li no rau nws ces nws kuj hais tias, Mus ho, mus, nco nco koj kuv mam li rov qab tuaj cog koj dua. Thaum wb sib sib tham ib pliag ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj pw lawm thiab. Ces nws txawm tau muab kuv aim rau ntawm ntug cub. Thaum no lub qhov cub los tsis cig li lawm, ho lub teeb los wb kuj muab tua lawm thiab. Ces kuv niam lawv kuj xav hais tias ntshe kuv mus pw lawm es ntshe nws mus tsev lawm no. Thaum no wb nyob ntawm ntug cub, nws thiaj tau cev tes los xuas kuv lub paum thiab muab kiag kuv daim tiab qaws rau puag pem duav. Thaum no nws sab tes mus plhws kuv lub mis thiab zuaj kuv lub mis. Nws txawm sib sib zog muab kuv lub mis de, nws txawm hais rau kuv hais tias, Ab, lub mis no mas ua rau kuv nco tiag tiag thiab lub paum no mas ua rau kuv nrug tsis taus li os. Thaum nws hais li no tag nrho ces nws txawm muab loo nws rab niag qau coj los teem kiag rau ntawm kuv lub pawg. Thaum no kuv hnov rab niag qau mas lub xiab nrees xwb. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias, Tsam ib pliag kuv niam lawv hnov es lawv cem os. Nws txawm hais rau kuv tias, Koj kuj txhob ntsaj nrov nrov xwb los mas, ces lawv yeej tsis hnov li os. Thaum no nws muab kuv ntxais kuv tej caj pas thiab npuav kiag kuv lub qhov ncauj, noj kiag kuv lub mis. Nws hais rau kuv hais tias, Ob, koj lub mis no mas nruj tiag tiag li os. Thaum no nws thiaj kom kuv muab nws rab niag qau hlob mus hlob los. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Ab, txhob ua ntev ntev tsam ib pliag kuv niam lawv hnov. Thaum no kuv hais li no rau nws ces nws thiaj tias yog li ntawd kom kuv tig pob tw rau nws. Thaum no kuv thiaj tau tig kiag kuv lub pob tw thiab ua kiag kuv lub duav chom chom rau nws. Thaum no nws muab kiag nws rab qau coj los tsij nkag nplo rau hauv kuv lub paum. Thaum no nws tuav kiag kuv lub duav, nws nyob tom pob tw nws tib xoom tib rho. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Txhob ua si li koj, tsam ib pliag kuv niam lawv hnov ces wb tsis tau sib aim na. Thaum no kuv hais li no rau nws, nws thiaj li sib sib zog tag nrho nws lub zog. Kuv hnov mob thiab kuv hnov zoo nyob tob tiag tiag li. Nws txawm hais rau kuv hais tias, Puas txaus yees thiab puas pom khawv no? Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias, Txhob hais lus nrov nrov tsam ib pliag kuv niam lawv hnov. Hmo no ces nws kuj muab kuv aim ib teg xwb ces nws kuj mus tsev lawm. Tag kis kuv sawv los mas kuv nco tus hmoob no thiab tus hluas nraug no tiag tiag li os. Vim nws yog ib tug txiv neej laus tsawv tab sis nws ho yog ib tug txiv neej qau loj loj thiab qau ntev ntev. Tsis tag li ntawd los nws kuj txawj txawj tham lus tag nrho ces yus kuj nyiam nyiam thiab. Hnub no ces kuv xav txog thiab nco txog nws nkaus xwb. Kuv yeej tsis qab siab mus ua dab tsi li, thiab yeej tsis xav mus pov pob li. Ob peb hnub ntawd ces txawm yuav txog lub caij peb rov qab tuaj kawm ntawv lawm lauj. Kuv txawm tau npaj thiab tuaj mus nram qhov chaw kuv nyob kawm ntawv. Thaum no kuv tuaj txog ntua xwb ces kuv tus hluas nraug twb paub hais tias kuv tuaj txog lawm. Nws twb tuaj saib thiab tuaj nrog kuv nyob, nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, tau noj peb caug es kuv tsis tuaj nrog koj ua si los vim yog peb cov nplej thiab peb cov pob kws nyob rau hauv teb es tsis muaj leej twg mus pw zov li. Es kuv thiab kuv ob tug kwv peb tseem mus pw zov peb cov nplej lawm, es kuv thiaj li tsis tau tuaj nrog koj noj peb caug li os. Kuv thiaj tau hais rau kuv tus hluas nraug ntawd hais tias tsis ua li cas os, es nej tseem tsis tau ntaus nplej thiab, thauj nej cov pob kws los tsev los. Nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, twb yog kuv niam nkawd es ua nplej ntau ntau es thauj ib txhia tab sis kuj tshuav ib txhia thiab es tsis tau thauj tag, es cia los noj peb caug lawm es tsis tau thauj es peb thiaj li tau mus pw zov xwb. Thaum no kuv txawm tau hais rau kuv tus hluas nraug ntawd hais tias kav liam los mas, lwm xyoo wb mam li mus noj peb caug ua ke. Thaum no nws txawm tau hais rau kuv hais tias twb noj peb caug tag lawm es kuv twb yuav yuav koj, es kuj muab rau kuv ais. Nws hais li no rau kuv ces kuv thiaj xav hais tias muab los muab, twb yog sib yuav lawm ces muab rau nws aim los tau kawg. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias kuv kam kawg, yog tias nws muaj peev xwm nws muab kuv aim los kuv haj yam zoo siab xwb. Thaum no nws thiaj li tau muab kiag kuv npuav qhov ncauj, nws hais rau kuv hais tias ua cas koj ho tsis kam thaum ntxov, es twb ntev tsam no es koj mam li kam no, koj puas paub hais tias kuv laj tos thiab kuv ua los ntev tiag tiag li os. Thaum no nws txawm muab kuv npuav qhov ncauj thiab muab kuv noj mis, tab sis nws ces yog me nyuam tub hluas xwb, nws kuj tsis txawj muab yus noj mis npaum li cas. Nws muab kuv noj mis tsuag tsuag ces nws cia li muab kiag nws rab niag qau thau los. Ua li cas nws rab niag qau kuj tsis loj thiab kuj tsis ntev npaum cas. Thaum no nws txawm muab kuv aim. Thaum nws muab kuv aim ces nws txawm hais rau kuv hais tias, ab, ua li cas koj lub paum es zoo li twb xoob xoob lawm, es puas yog koj twb muab rau hluas nraug aim dua los lawm? Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias kuv tsis tau li os, koj yog thawj tug xwb. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, ua li cas koj lub paum es ho tsis los paj li no yog li na? Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias ntshe yus los laus thiab yus muaj muaj hnub nyoog lawm es nws tsis los lawm xwb. Thaum kuv hais li no ces kuv tus hluas nraug ntawd los nws kuj yog me nyuam tub xwb ces nws kuj hais tias ntshe tej zaum yog li ntawd xwb. Thaum no kuv txawm xav hais tias kuv twb muab rau nws aim lawm ces ntshe nws yuav yuav kuv no, tab sis nws kuj tsis tau yuav kuv li thiab. Wb kuj sib sib tham ua li cas, muaj ib hnub ntawd ces kuv kawm ntawv tag kuv txawm mus yuav zaub tom tab laj, ces kuv tseem mus ntsib tus txiv neej uas nws muab kuv aim thawj teg ntawd. Thaum no nws pom dheev kuv ces nws txawm hais rau kuv tias, o, yog koj sav, ua cas koj tuaj puag nram no? Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias es kuv twb tuaj kawm ntawv nram nroog no ne. Nws txawm hais rau kuv tias yog li ntawd es koj qhov chaw nyob nyob rau qhov twg? Kuv thiaj tau qhia thiab coj nws los saib kuv qhov chaw nyob, vim hais tias nws yog thawj tug uas muab yus qhib thawj teg ces yus nco nco thiab yus xav xav kom nws paub yus qhov chaw nyob, es seb nws puas tuaj muab yus aim ntxiv lawm. Thaum no nws los pom kuv qhov chaw nyob tag nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, es koj tuaj nyob ib leeg xwb los yog leej twg tuaj nrog koj nyob thiab? Kuv hais rau nws hais tias kuv thiab ib tug viv ncaus thiab os, tab sis nws txawm tsis tau tuaj, ntshe yuav yog ib ob hnub tom ntej no nws mam li tuaj. Thaum no nws txawm hais tias yog li ntawd ces ib chim tsaus ntuj kuv tuaj ua koj luag na. Kuv hais rau nws hais tias ua li seb koj puas kam tuaj xwb. Ces tsaus ntuj nws kuj tuaj ua kuv luag thiab nws kuj tuaj nrog kuv pw. Hmo no ces nws txawm tuaj muab kuv aim, nws txawm hais rau kuv hais tias ntev tiag tiag kuv mas laj tos tiag tiag, kuv txawm xav hais tias kuv yuav tuaj saib koj pem zos no, tab sis kuv ho tuaj ntsib koj tom taj laj mas kuv zoo siab tiag tiag li os. Thaum nws hais li no rau kuv ces kuv twb xav hais tias tsam ib pliag es kuv tus hluas nraug uas nrog kuv kawm ntawv ntawd es ho tuaj thiab. Tab sis hmo no ces kuv tus hluas nraug uas nrog kuv kawm ntawv ntawd nws ho tsis tuaj. Tus muab kuv aim thawj teg no nws thiaj tau nrog kuv pw hmo no. Thaum wb pw ces nws txawm muab kuv aim. Thaum no aim saum txaj lawm thiab mas nws haj yam sib zog. Thiab hmo no ces wb ob leeg xwb, taws teeb lam lug thiab hle qhaub ncaws liab qab ploog xwb. Thaum no pom nws rab niag qau mas loj li loj ho dai vias co ntawm ntoom ntawd. Nws txawm zuaj kiag kuv lub mis thiab nws hais rau kuv hais tias, koj lub mis ntxob qev tib lub txiv mis loj loj mas zoo npuav thiab zoo noj tiag tiag li. Hmo no wb pw saum txaj ces nws muab nws rab niag qau los rau kuv npuav. Kuv npuav npuav nws rab niag qau phev twb yuav los, ces nws mam yaim kiag kuv lub paum. Nws muab kuv lub paum yaim yaim kua si lawm, ces thaum no nws muab kiag nws rab niag qau coj los tsij nkag nplho rau hauv kuv lub paum. Nws muab kuv aim ua li cas nws nyuam qhuav muab kuv xoom zoj xwb nws cov phev twb los lawm. Thaum no ces nws txawm cia nws rab niag qau nyob twj ywm rau hauv kuv lub paum. Tib pliag zoj xwb ces nws txawm muab kiag nws rab niag qau thau loo los, thiab rov qab muab tsij kiag rau hauv, rov qab muab xoom mus xoom los. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, cov neeg li peb no mas aim paum, aim tsawg teg los yeej tau. Txawm hais tias yuav muab koj aim ib hmos nkaus los kuv rab qau no yeej tsis tuag li hos. Cov qau zoo li peb mas yog cov qau thev thev thiab cov qau aim paum tau ntev ntev. Thaum nws hais li no, ces nws rov qab muab kuv xoom dua lawm thiab lauj. Nws rov qab muab kuv aim aim dua, nws rov qab muab kiag kuv sab ceg nqa rau puag saum xub pwg. Thaum no ces nws muab kuv lub pob tw coj los tab kiag rau ntawm tab txaj, ces nws sib sib zog muab kuv xoom. Thib no ces nws muab kuv aim ntev tiag tiag li. Nws muab kuv aim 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 ua nws ua kuv pom o w xwb. Thaum no nws cov phev los tag ces nws thiab kuv wb tseem pw. Yuav kaj ntug ces nws rov qab sawv los muab kuv phov npaum qub, rov qab los muab kuv aim npaum qub li. Hnub no ces nws yeej tsis kam mus tsev li, nws hais tias nws nrog kuv nyob es yuav tsaus ntuj es nws mam li mus tsev. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias kav liam kom nws ua tsij mus tsev, tsam ib pliag nyob nruab hnub ces muaj leej twg tuaj pom ces tsis zoo saib. Nws txawm hais tias yog li ntawd ces nws mus tsev lawm. Nws mus tsev dhau plaws xwb ces tib pliag zoj kuv tus hluas nraug uas nrog kuv kawm ntawv ntawd nws tseem tuaj. Nws tuaj txog ces nws txawm hais rau kuv hais tias, kuv mas nco koj tiag tiag li os. Nws khawm kiag kuv thiab nws muab kuv hnia tsuag tsuag. Nws hais rau kuv hais tias, ua li cas koj tsw niag ntxhiab txawv txawv? Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias, tsw li cas no, kuv twb tsis hnov tsw li ne. Ces nws hais tias, tsw tsw li, zoo li koj tsis txhuam hniav li los yog ua cas no? Kuv hais tias, o, kuv txhuam los mas, tab sis mas twb yog es kuv noj noj khoom es ntshe tsw li ntawd xwb os. Tab sis qhov tseeb ces twb yog kuv nyuam qhuav nrog hluas nraug pw es sib sib npuav qhov ncauj es tsis tau txhuam hniav es thiaj tsw li ntawd. Thaum no nws txawm tau hais rau kuv hais tias, muab qhov rooj kaw rau yom. Kuv hais tias, txhob kaw, ua cas ho muab kaw no? Nws hais tias, ab, kuv nco nco koj es kuv twb xav xav sib aim ne los. Thaum no nws muab kiag qhov rooj kaw rau ces nws txawm los muab kuv qhau kiag saum txaj. Nws kom kuv hle khaub ncaws, kuv txawm tau hais tias, tsis hle os. Nws los muab kuv hle khaub ncaws tsuag tsuag ua li cas kuv lub mis zoo li mag leej twg muab tom thiab mag leej twg muab ntxais. Tsam doog doog ces nws hais rau kuv hais tias, ua cas koj lub mis no es nag hmo kuv twb tsis tau tom thiab kuv twb tsis tau ntxais es ua li cas zoo li leej twg muab tom lawm no, thiab pom pom tej kaum hniav nyob zoj koj tej mis no xwb. Kuv thiaj li tau hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, twb tsis muaj leej twg ne, ntshe nag hmo koj tom xwb os, luag tej niam muaj hluas nraug li na. Thaum kuv hais li no rau nws ces nws kuj hais tias, tej zaum nag hmo zoo nyob dhau heev lawm es kuv muab tom laib xwb os. Thaum nws hais li no rau kuv ces kuv xav hais tias tej zaum nws tsis paub. Thaum no kuv tus hluas nraug muab kuv tuaj kiag rau sab saud, nws txawm nyob sab hauv maj mam noj kuv lub mis thiab npuav kuv tej qhov ncauj. Nws hais rau kuv hais tias, hmo no mas kuv laj pw kaj ntug tiag tiag, thiab laj tos kom kaj ntug tiag tiag li, vim hais tias yuav tuaj cuag koj. Kuv thiaj tau hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, yog ua li cas nag hmo es koj ho tsis tuaj ua kuv luag no? Thaum no kuv tus hluas nraug hais rau kuv hais tias, twb yog nag hmo es kuv tsis khoom, nag hmo es kuv thauj kuv niam mus saib ib tug niam dab laug mob mob lawm es kuv thiaj tsis tau tuaj. Thaum nws hais li no rau kuv, ces nws txawm muab kuv pw kiag rau sab hauv, thiab muab kiag nws rab niag qau coj los twb kiag ntawm kuv lub paum tshiav mus tshiav los. Thaum no nws muab kiag nws rab qau coj los tsij nkag nplo hauv kuv lub paum. Nws txawm muab kuv aim ua li cas nyuam qhuav aim kiag xwb ces nws cov phem txawm siv los, nws hais rau kuv hais tias, koj lub paum es muaj kua dhau lawm, ua rau kuv rab qau ua tsis taus li es phem los sai dhau lawm. Nws yog tub hluas xwb ces nws kuj aim tsis tau ntev. Nws muab kuv aim ib teg tag ces ntev ntev nws mam rov qab aim tau ib teg xwb ces tsis tshua txaus yus siab li. Ces nws hais rau kuv hais tias hmo no nws yuav nrog kuv pw. Kuv hais rau nws hais tias tsam ib pliag es nws niam los yog txib nws es kom nws mus tsev, tab sis nws tsis kam li. Hauv kuv lub siab ces kuv ntshai rwg tsam ib pliag tus txiv neej uas muab kuv aim thawj teg ntawd rov qab tuaj. Kuv txawm tau hais rau nws hais tias yog wb pw ces wb txhob pw hauv tsev es wb mus pw ntawm npab phav. Nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, ub, twb tsis muaj leej twg nyob hauv tsev es ham tsis pw hauv tsev xwb los mas, mus pw tom npab phav es tseem poob nyiaj thiab, es twb tsis muaj leej twg nyob hauv tsev es wb kuj pw hauv tsev xwb. Ces kuv tsis paub ua li cas kuv thiaj tau hais rau nws hais tias ua li ntawd pw hauv tsev los kuj pw hauv tsev los mas. Ces thaum no wb tab tom nyuam qhuav ua hmo noj tag nrho xwb, ua li cas hnov khob khob qhov rooj, thaum no kuv poob siab nthav. Kuv txawm xav hais tias yog leej twg, kuv thiaj tau hais rau kuv tus hluas nraug hais tias kav liam txhob qhib qhov rooj, tsam yog neeg phem. Thaum no ces kuv tus hluas nraug kuj tsis qhib qhov rooj li thiab. Hmo no kuv tus hluas nraug txawm nrog kuv pw, tab sis nws ces nws yog hluas nraug, nws kuj muab kuv aim tsis tau ntau teg li. Kaj ntug hnub ntawd nws kuj mus tsev lawm. Ces yuav tsaus ntuj kuv txawm xav hais tias kuv txhob nyob hauv tsev tsam ib pliag tus hluas nraug uas muab kuv aim thawj teg ntawd rov qab tuaj, ces kuv tus hluas nraug yuav tuaj pom, ces kuv tus hluas nraug ho tsis kam yuav kuv lawm. Tab sis thaum no kuv muab xav hais tias tus hluas nraug muab kuv aim thawj teg ntawd qau loj dua, ces cia kuv nyob twj ywm rau hauv tsev. Thiab kuv yeej xav xav kom nws rov qab tuaj muab kuv aim dua vim tias nws rab niag qau loj loj muab yus aim mas zoo zoo nyob kawg nkaus li. Twb tsis tau tsaus ntuj kuv nyuam qhuav da dej los txog xwb, ua li cas tus hluas nraug uas muab kuv aim thawj teg ntawd nws tseem tuaj. Nws txawm hais rau kuv hais tias ua li cas nag hmo kuv tuaj khob qhov rooj es koj tsis qhib qhov rooj li? Tsis yog koj tsaug zog los yog muaj leej twg tuaj nrog koj pw lawm los cas? Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias tsis muaj, tab sis ntshe koj tuaj lig lig es kuv tsaug zog lawm xwb. Thaum kuv hais li no ces nws kuj xav hais tias tej zaum yog li ntawd. Kuv thiaj tau kom nws los hauv tsev thiab los nrog kuv nyob hauv tsev es muab qhov rooj kaw rau. Thaum no nws thiaj tau los nrog kuv nyob hauv tsev thiab muab lub qhov rooj kaw rau lawm. Ces wb yeej tsis ua hmo noj li, wb cia li mus nyob saum txaj sib thab thiab sib npuav qau thiab sib yaim paum lawm xwb. Thaum nws nyuam qhuav muab kuv yaim yaim paum ua li cas kuv txawm hnov kiag kuv lub xov tooj nrov, ces kuv txawm mus txais kuv lub xov tooj. Ces kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv hais tias hmo no nws yuav rov qab tuaj nrog kuv pw dua. Thaum no kuv poob siab nthav, kuv thiaj tau hais rau kuv tus hluas nraug hais tias hmo no es kuv twb mus tos kuv ib tug phooj ywg tuaj nrog kuv pw lawm. Ces nws thiaj tau hais rau kuv tias yog li ntawd ces nws tsis tuaj lawm. Hmo no ces tus hluas nraug uas muab kuv aim thawj teg ntawd los nws muaj hluas nkauj coob coob thiab, nws txawm tau hais rau kuv hais tias nws los nrog kuv nyob ib pliag xwb es nws yuav mus lawm, nws yuav mus hauj lwm lawm. Ces thaum no nws txawm los muab kuv aim tsuag tsuag ib teg tag nrho ces nws txawm mus lawm. Kaj ntug hnub ntawd ces ua li cas tus hluas nraug uas muab kuv aim thawj teg ntawd ho rov qab los ntxov ntxov, txawm los tsa kuv, txawm los hais rau kuv hais tias nws mus hauj lwm los lawm, es kom kuv qhib qhov rooj es nws los nrog kuv nyob ib pliag kom lig es nws mam li mus tsev. Thaum no twb yuav pom kev lawm kuv thiaj tau mus qhib qhov rooj rau nws los nrog kuv nyob, thiab nws rov qab los muab kuv aim. Thaum yuav kaj ntug no mas nws rab niag qau tawv tiag tiag li, thiab rab niag qau loj loj dub nciab ho taub hau qau mas co ntawm ntoo xwb. Nws hais rau kuv hais tias, Ab, hmo no kuv mus hauj lwm mas kuv nco koj lub paum tiag tiag li os. Kuv xav ntsoov txog qhov kuv muab rau koj npuav thiab kuv xav ntsoov txog qhov kuv muab koj aim thaum tsij nkag nplho rau hauv koj lub paum xwb os. Thaum nws hais li no ces nws tab tom muab kuv yaim yaim paum, thiab nws tab tom muab kiag kuv ob sab ceg khuam rau saum nws ob sab xub pwg. Nws tab tom muab kiag nws rab niag qau coj los tib tsij tib thau tab tom sib zog xoom kuv xwb. Ces ua li cas lub qhov rooj qhib plho, rau qhov hais tias nws thiab kuv wb maj sib aim dhau lawm ces wb muab lub qhov rooj npog rau xwb, wb twb tsis muab liaj li. Thaum pom dheev hais tias yog kuv tus hluas nraug ces ua rau kuv ntshai tag. Kuv tus hluas nraug pom dheev wb tseem tab tom sib aim, ces kuv tus hluas nraug cia li nres kiag thiab kuv tus hluas nraug cia li hais tias, Txiv, cas koj muab kuv tus hluas nkauj aim li koj? Thaum no ces kuv tus hluas nraug uas muab kuv aim thawj teg ntawd los hais tias, Me tub, ua cas koj tuaj txog ntawm koj thiab? Thaum no ces kuv xav hais tias, Ua, es kuv tus hluas nraug uas kuv tham tham es nrog kuv kawm ntawv ntawd, es txawm yog tus hluas nraug uas muab kuv aim thawj teg no tus tub ntag. Ces thaum no kuv tus hluas nraug uas nrog kuv kawm ntawv hais rau kuv hais tias, Cas koj liam ua luaj, koj puas paub hais tias tus ntawm no yog kuv txiv no? Kuv hais tias kuv tsis paub. Ho nws txawm hais rau nws txiv hais tias, Txiv, koj puas paub tias tus ntawm no yog kuv tus hluas nkauj uas kuv hais rau koj hais tias kuv yuav yuav? Ces thaum no kuv tus hluas nraug uas muab kuv aim thawj teg ntawd thiaj tau hais rau kuv hais tias, Ua cas koj ho tsis qhia kuv? Koj twb hais rau kuv hais tias koj tsis tau muaj dua ib tug hluas nraug li, thiab thaum kuv muab koj aim thawj teg ntawd los koj tseem los los paj, kuv thiaj ntseeg hais tias koj tsis tau muaj hluas nraug no. Thaum no ces kuv tus hluas nraug uas nrog kuv kawm ntawv ntawd nws txawm paub kiag hais tias qhov nws muab kuv aim es kuv tsis los paj ntawd vim yog nws txiv twb muab kuv aim thawj teg lawm. Ces thaum no kuv tsis paub ua li cas li, kuv txawm hais tias, Kuv twb tsis paub hais tias nws yog koj txiv. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias kuv thov txim. Thaum no ces kuv tus hluas nraug uas nrog kuv kawm ntawv ntawd txawm los muab kuv ntaus ib ncuav pias hais tias, Liam li koj ces kuv tsis yuav koj lawm. Thaum no ces nws txawm khiav mus tsev lawm lauj. Thaum no nws txiv rab niag qau tseem nyob rawv hauv kuv lub paum. Ces nws txawm tau hais rau kuv hais tias, Ab, kuv tus tub pom kuv muab koj aim li no, ces ntshe kuv tus tub yuav mus qhia rau nws niam thiab lauj. Thaum no nws txiv cia li muab kuv aim tsuag tsuag cov phem los dawb vog rau ntawm kuv lub pawg paum. Ces nws txiv cia li thau loo nws txiv rab niag qau cia li mus lawm, rub ris mus lawm ces cia li hais tias, Ib chim kuv mam rov qab tuaj cuag koj dua. Tab sis kuv paub hais tias nkawd ob leeg muab kuv deev li, ces tus tub los twb pom ces ntshe tus tub yeej tsis kam yuav kuv, ho leej txiv los twb paub hais tias tus tub muab kuv deev lawm ces leej txiv los ntshe yuav tsis tuaj lawm. Thaum no kuv cia li mag nkawd ob txiv tub muab kuv aim dawb xwb.